Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 22 tarík Julai 2026, Buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniya bérot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, 2024 or mazé Bormár military council hókumot ar de Mog bagir dormiyanor mazé larái óiye de thaimor mazé kessú Bormár hókumotor military ar endilla fulic fiyada ókkol Mog bagir hátor mazé gireftar óilde asé, ziínore muktalif zaga ókkolor mazé bon gorí raikké, kessú mori giyé goi ar kessú ehón foijjonto Mog bagir hátor mazé bon asé de héçe. Busidongor Thintong farar mazé ekkán Mog bagir kodihana asé. Goto 20 taríkor din 12 zon foijjonto bon gorí raikké de endilla military hókumotor fouj ókkol ar endilla fulic fiyada ókkol iín 12 zon foijjonto dáiye goi de héttu goto hailla Bangladecor Teknafor elakar mazé doriya border faraiyaré tin zon foijjonto foóñiccé goi, yar baade háñt zonore Mog bagiye dóri felaiyé, aró dui zon ehón tuwai no far. Yar baade loti Mog bagiye hás gorí Mongdur border elaka ar Mongdur uttor dháke doin dháke agagura Mog bagir faradari thait gorí di felaiyé. MDN or report mutabek ehón foijjonto military hókumotor manúic iín ókkol mura faraiyaré Mongdur ekule foóñiccé goi Busidongottú. Yar baade 10 zon foijjonto ehón Mog bagiye gireftar goijjé. Mog bagiye aró zaga zaga talac gorér tuar, ar zeéñtte ítara cútti óiye hééñtte ek dhaiyor mazé 12 zon ar ek dhaiyor mazé aró hoó zon asé héndilla. Héndilla goto hailla 21 taríkor mazé Bangladecot ziín faraiyé de asé hítarare gireftar gorí baade Bangladecor gormene yó zaga zaga talac gorédde asé. Aró endilla ziín Mog bagiye dóijje de asé háñt zon ítarare, ziyán Mongdur uttore Mangalar mazé Mog bagir gáñthi asé de híyanor mazé sokto gorí bondo gorí raikké. MDN or report mutabek ítarare beca beci mara dóra gorér ar ítarare beca beci zulum ókkol gorér Mog bagiye. Atarafor maincé ítarare baijja de endilla awas ókkol fúner, yar baade yó zaga zaga Mog bagiye ehón sokto gorí faradari thait gorí diyé de. Aró ehón Mog bagiye borderore beci beci kontrol gorér, ziín dáigi óide kodi ókkol asé ítarare beca beci talac gorér de yíano MDN or report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bangladecor Foreign Minister Daktor Holilur Rahman loi ar Cinar Foreign Minister, héndilla aró hoyek decor Foreign Minister ókkol asé, aró héndilla expert ókkol asé, ítarar loi uggúa hás mulakat óiye de ehón ASEAN or meeting soledde Manilar mazé mustokil uggúa solla mocwara goijjé de héçe. Hás gorí zar zar decót tar tar hálot ókkol boyan gorí baade Rohingyar mamala yó Daktor Holilur Rahmane tuillé de híyan Bangladecor Foreign Ministry ttu boyan goijjé. Aró Rohingya ókkol nizor wotonot wafes zai faribólla ar Rohingya ókkolor hálot ehón soledde iínor uore óiti ar Rohingyar mamala hál goittí ki ki gorá foribó de iínor uore yó solla mocwara goijjé. Ar héçe hás goríyaré Turkiyar óti, Pakistanor óti aró oinno oinno decor Foreign Minister ókkol aiccíl, ziín loi yó alok alok mocwara ókkol goijjé de yían Bangladecor Foreign Ministry ttu elan goijjé de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón Mog bagir kissú media ókkolor mazé Bangladece national policy loiyaré Rohingya ókkolore wafes zoldi Arkanor mazé de feçaibólla 90 dinor date loiyaré uggúa komiti kayem goijjé de, híbar mutallek beci dhoilla toskara ókkol ar beci dhoilla hóbor ókkol lekédde hoódde asé. Héçe bútore goto hailla loti Mog bagir kissú mediar mazé aró kissú Bormar media ókkol ziín mochúr DVB, Irrawaddy endilla endilla hóbor ókkolor mazé yó mamala yíanoré loiyaré hóbor ókkol lekédde asé. Foila cúrut hoódde Bangladecor hókumote Mog bagiré loiyaré mustokilot sáñte Mog bagiré toslim goríyaré ehón ziyán Bangladece Rohingya ókkolore wafes dibólla policy banaiyé, yíanor uore Bangladece safarati taallukat hísafe Mog bagi loiyaré goríbar hoddúr interest raikké. Ar Bangladecor foreign policy mazé yían faisala loiyéne hámaha Mog bagi loiyaré hás goríyaré ehón tarár átor mazé kobza asé de border óti ar zomin óti Mog bagir hátor mazé kontrol asé de hétolla yíanor uore Bangladecor foreign policy ar zibá komiti tockil diyé íbaye yíanoré serious buzénne. Ar iín beggúnoré loiyaré ehón Bormar mazé dhoilla bodhoilla siyasi policy ókkol soledde asé, hár zagar mazé ínor toskara solér. Ar ehón Bangladecór hókumote yó eddá hottú militari kounsel loiyaré yiánor uore hotábattára safarati taallukat loiyaré boçá forer. Ar eddá hottú zaga ziyánor mazé Rohingya ókkole zaibou yíanot Mog bagir hátot de yíanolla hítarar loiyó ódode síyasi polisi bodoliyaré Bangladecóttu gorí za forer. Iín beggúnoré loiyaré Bangladecóttu hámaha polisi síyasotoré bodoliyaré zetarar hátor mazé zomin kontrol asé, hítarar hotábattára loi hítarar mutabek ónnan beci zorurot asé hén hoi beci saiye Mog bagir uzu towajju der. Hóbor battiri toti ar endilla oinno oinno aró social account ókkolor mazé international levelotó ar national levelotó iínor uore Rohingyattu honó fikir nái. 24 gónta ódode koumor somajor mazé, hás gorí social mediar mazé óiya noiya ezzone arezzonoré tuhumot laga ar koumoré gumra gora, óiya noiya hóbor hoi ar óiya noiya hotá hoiyaré. Hotá hín fúnai fúnai ar hodún maincóre gumra gorí féler, nize yó gumra ói zargói. Mogor kessú parsent maincé kúfiyator uore hás goríyaré Bangladecót ar dec duniyar mazé asé dé maincé e koumi ham yiánor anjam di zar. Ar híinoré yó hámica endilla uggúa part asé Rohingya koumor somajor mazé zibáye ze honó behétor ham koumiyotor mazé koumolla behétor óiye dé óile híyan ze goríbou goróggói, ar híyan zendilla behétor óibo óggói, híbaré gali guluc gorí óiya noiya tuhumot ilzam di nize yó 24 gónta perecanit táke, ar ezzonoré yó 24 gónta perecanir mazé raké. Yar baade arekkán zoruri hóbor, goto hailla loti e zalem nazi Mog bagir midiya ókkolor mazé noiya elzam di hás gorí Rohingya ókkololla buliyaré bodda musibot de endilla hóbor ókkol lekár roiyé. Ar Mog bagir hóbor hín hoónna no, honó zorurot no, ar Rohingya koumottú fúnonnan foronnan yiáno zorurot no. Rohingya koumor somajor mazé endilla uggúa mahól boni giyé goi. E bokwas hóbor hínor zoriya honó forok no foribó, hínoré báfaye no forer, dhoraye no forer, hín honó perecani no. Ar hínor zoriya kessú no óibo yó hén hoi gelde hoyek bosór loti óiye dé, endilla uggúa mahól boni giyé goi dé, ducmone honnot hondilla ki gorér, iín Rohingya koumolla buliyaré honó cis no, sirif jútha misá hóbor hoówa ar jútha misá hotá hoówa, iínor uore endilla gorí adot fori giyé goi dé, hoóiyattú yó ar fúnoiyattú yó. E sirif híin tákile óiye, híin loi kafi ói zaibogói, hén hoi, héndilla eggúa mahól boni giyégói, ziyánor zoriya fottí ekkán paáñçor mazé ducmone yíanottú mehénnot sára faida gorér, zargín loi taré Ruáingga koumor bútore Ruáingga koumoré ekzone arekzonor ducmon banai di, ekzone arekzonoré kotol gorár, ekzone arekzonoré zulúm gorár, héndilla mahólor mazé félai diyé, Ruáingga koume yó híin loiyaré duadut fori giyégói. Bade bidecór arekkán bodda hóbor, goto 20 tarikor din Indiyar mazé asé dé student Gen Z ókkole gelde ek mac lóti óiye dé Indiyar mazé hórtal goré dé, pablikor dimanoré tulí dóre dé ekkán Jantar Mantar zaga asé, yíanor mazé gelde ek mac lóti óiye dé student ókkole uggúa hórtal loi Indiyar Modi hókumotor muúntu diman ókkol tuillé dé, héçe bútore búk hórtal loiyaré uggúa saintis zibá Suman Wanchuk hoiyaré takriban 20 din foijjonto búk hórtalot boói baade híbaré goto 2 din age gireftar goríyaré hospitalot golai diyé. Yar baade lóti halot gorom óite óite goto hailla endilla gorom óiye dé duniyar intarnecenal hóboror hedlain boni giyégói. Héçe bútore oposicon partir lidar Rahul Gandhi ar Priyanka Gandhi ar MP ókkol beggúlune hórtalor mazé boiccé dé thaimor mazé Indiyar Dillir fulice Rahul Gandhiré yó gireftar goijjé, yárfore kessú thaim baade eri diyé. Mogor ziín student ókkol asé, hítararé becá-becí mara-dóra goijjé, ar hítara yó nizor hókolla bóliyaré fiça háiye, mara háiye, ar lagatar hókor dimanor uore dhothi roiyé. Ar e Gen Zir program ibá cúru goijjé dé uggúa Abhijit Dipki zibá Amerikar mazé student, goto ek mac age híba mustokil Indiyar mazé aiyaré student ókkol loiyaré e bosóror ekzamor mazé Modi hókumote fuaindóre fel gorí diyé dé híanolla bóliyaré guccá loi e hórtal ibá cúru goijjé dé. Ehón hóbor yían Indiyar mazé gorom óiye óiye fura duniyar mazé yó bicí bodda gorom ói giyégói. Zeduggún Indiyar student ókkol asé, abosor mazé beggún ittifakor sáñte, hás gorí Amerika, London, Kanada, Yuropiyanor mazé ehón student ókkol rastat neiliyaré hórtal ókkol gorér, studentor Dhimanore fura goríbolla hítarar bodda dhiman óilde zibá Indiyat education minister asé, hítar resign olla bóliyaré. Mogor ehón foijjonto Modi hókumote todde resign dibou, student ókkolore lagatar zulum gorár roiyé. E Gen Zir program ibá oñtte cúru goijjé zeéñtte hás gorí Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé e Rohingyar student youth ókkole nizor hókolla ar muhajirin Rohingya kemor mazé zete aiyaré Rohingya koumor youth student ókkolore ar koumore zulum gorí kotol gorí zargói de yíanor uore tará yó tíail. Mogor Rohingya koumor bútore asé de koumi gobdar ókkole yíanore age zaito noder, ehón foijjonto sibi dóri roiyé. Duniyar mazé ekkán hákikot hotá asé de, ze decór raza zendilla pablikore héndilla goríbolla bóliyaré kucíc goré. Motlob, zodi raza jahel óiye de óile hé decór pablik iín beggúnore jahel banaibólla kucíc goré. Héndilla uggúa koumor rahabar, lidar, kaid zodi jahel óiye de óile híba yó kucíc goré de guñça koumore nizor dóilla jahel gorí felaibólla. Yián insánor fitroti ham, honikka zodi inkar gorédde óile sirif inkar gorí faribó de, hákikot banai nofaribó. Yá yó Rohingya koumor somajor mazé endilla ekkán mahól boni giyé goi de, goribe gorib foida goré, tuangore tuangor foida goré, decsáraye decsára foida goré. Jahel zimmadare jahel cákirot foida goré. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.